Seigneur. Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Venez, crions de joie pour le Seigneur. Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Venez, crions de joie pour le Seigneur. Acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce. Au son des musiques, acclamons-le. Venez, crions de joie pour le Seigneur. Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. Venez, crions de joie pour le Seigneur. Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite, la terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Entrez, courons, nous prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Venez, crions de joie pour le Seigneur. Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Venez, crions de joie pour le Seigneur. Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Hymne de Rabbin Mort, page 21. Par le jour lumineux de ta connaissance, repousse, Seigneur, la nuit obscure, afin que notre intelligence éclairée te serve dans la nouveauté d'un cœur pur. Prépare dans nos âmes, Seigneur, une demeure pour le jour qui ne connaît pas de fin. Donne-nous de croire en notre personne, la vie de la résurrection. Ta crucifixion, notre Sauveur, fut le terme de ta vie corporelle. Accorde-nous de crucifier notre esprit pour vivre dans l'esprit très saint. Par tes sacrements, puissions-nous t'embrasser, en te recevant chaque jour à notre corps. Rends-nous capables d'expérimenter en nous-mêmes la résurrection que nous espérons. Avec la grâce du baptême, nous avons ce trésor caché en notre corps. Ils s'enrichissent encore à la table de tes sacrements. Que ta résurrection, ô Jésus, fasse croître en nous l'âme spirituelle. Que la contemplation de tes mystères soit le miroir où nous te regardons. Psaume 3. Seigneur, tu as sauvé mon âme de la mort. Je marche en ta présence sur la terre des vivants. Seigneur, tu as sauvé mon âme de la mort.
Seigneur, qu'ils sont nombreux mes oppresseurs, nombreux ceux qui se lèvent contre moi. Nombreux ceux qui disent de mon âme, point de salut pour elle en son Dieu. Mais toi, Seigneur, bouclier qui m'entoure, ma gloire, tu me redresses la tête. À pleine voix, je crie vers le Seigneur. Il me répond de sa sainte montagne. Et moi, je me couche et m'endors. Je m'éveille, le Seigneur est mon soutien. Je ne crains pas ces gens par milliers, postés de toutes parts contre moi. Lève-toi, Seigneur, sauve-moi, mon Dieu. Tu frappes à la joue mes adversaires. Tu brises les dents des impies. Tu es un sauveur, bénis ton peuple. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, tu as sauvé mon âme de la mort. Je marche en ta présence sur la terre des vivants. Psaume 85. Dans l'oreille, Seigneur, réponds-moi, pauvre et malheureux que je suis. Garde mon âme, je suis ton ami. Sauve ton serviteur qui se fie en toi. Tu es mon Dieu, pitié pour moi, mon maître. C'est toi que j'appelle tous les jours. Réjouis ton serviteur, mon maître, car je lève mon âme vers toi. Mon maître, tu es pardon et bonté, plein d'amour pour tous ceux qui t'appellent. Seigneur, entends ma prière, attentif à la voix de ma plainte. Au jour de l'angoisse, je t'appelle, car tu me réponds, mon maître. Entre les dieux, pas un comme toi, rien qui ressemble à tes œuvres. Tous les païens viendront t'adorer, ô Maître, et rendre gloire à ton nom. Car tu es grand et tu fais des merveilles, toi Dieu et toi seul. Enseigne-moi, Seigneur, tes voies, afin que je marche en ta vérité. Rassemble mon cœur pour qu'il te craigne, afin que je marche en ta vérité. Je te rends grâce, Dieu mon Maître de tout cœur, je rendrai gloire à ton nom à jamais. Car ton amour est grand pour moi, tu m'as tiré du plus profond des enfers. Contre moi surgit les orgueilleux, les forcelés pourchassent mon âme. Point de place pour toi, les venteux, ils verront les ennemis et rougiront. Mais toi, Dieu de tendresse, de pitié, ô Maître lent à la colère, plein d'amour et plein de vérité, tourne-toi vers moi, pitié pour moi. Donne à ton serviteur ta force et ton salut au fils de ta servante. Fais pour moi un signe de bonté, car toi, Seigneur, tu m'aides et me consoles. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen.
Cantique de David, page 255. Béni sois-tu, Seigneur, Dieu d'Israël, notre Père. Béni sois-tu, Seigneur, Dieu d'Israël, notre Père. Béni sois-tu, Seigneur, Dieu d'Israël, notre Père, depuis les siècles et pour les siècles. À toi, Seigneur, la grandeur et la puissance, la majesté, le prestige et la splendeur. Tout dans les cieux, sur la terre est à toi. À toi, Seigneur, la royauté, toi le souverain qui domine l'univers. De toi viennent la richesse et la gloire. C'est toi le maître de tout, dans ta main vigueur et puissance. Dans ta main tout grandit et s'affermit. Et maintenant, ô notre Dieu, nous voici pour te rendre grâce et célébrer ton nom de majesté. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient. Pour les siècles, Amen. Psaume 112. Que le nom du Seigneur soit béni, dès maintenant et à jamais. Alléluia, louez serviteur du Seigneur. Louez le nom du Seigneur. Béni soit le nom du Seigneur. Béni maintenant et à jamais. Du lever au coucher du soleil. Loué soit le nom du Seigneur. Plus haut que tous les peuples, le Seigneur. Plus haut que les cieux, sa gloire. Qui est semblable à notre Dieu. Lui qui s'élève pour siéger. Qui est semblable à notre Dieu. Qui descend pour voir sur cette terre. De la poussière il relève les faibles. Du fumier il retire les pauvres. Pour l'asseoir en compagnie des princes. En compagnie des princes de son peuple. Il assied la stérile en sa maison. Mère rend ses fils heureuses. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, Amen. Que le nom du Seigneur soit béni, dès maintenant et à jamais. De Saint Grégoire le Grand au VIe siècle. Le roi envoya ses serviteurs pour inviter ses amis aux noces de son fils. Il les a envoyés une première et une deuxième fois, parce qu'il a d'abord envoyé les prophètes, puis les apôtres pour annoncer l'incarnation du Seigneur. Il a donc envoyé par deux fois ses serviteurs porter son invitation, puisque par les prophètes, il a annoncé comme future l'incarnation de son Fils unique, et que par les apôtres, il l'a prêché une fois accompli. Le texte poursuit, « Mais ils n'en tinrent aucun compte, et s'en allèrent l'un à son champ, l'autre à son commerce.
Aller à son champ, c'est s'adonner immodérément au travail d'ici-bas. Aller à son commerce, c'est rechercher avidement son profit dans les affaires du monde. Et parce que l'un, attaché à ses occupations terrestres, et l'autre occupé du soin des affaires du monde, négligent de penser au mystère de l'incarnation du Seigneur et d'y conformer leur vie, ils ressemblent à celui qui refuse d'aller aux noces du roi pour se rendre à son champ ou à son commerce. Toutefois, celui qui voit mépriser son invitation ne laissera pas de place vide au festin de noces de son Fils. Il envoie quérir d'autres convives, car la parole de Dieu, encore qu'elle soit méconnue de certains, trouvera bien un jour où reposer. Mais vous, mes frères, qui par la grâce de Dieu êtes déjà entrés dans la salle du festin, c'est-à-dire dans la Sainte Église, examinez-vous attentivement, de peur qu'à son entrée, le roi ne trouve quelque chose à reprendre dans le vêtement de votre âme. Son serviteur va sur les routes et dans les sentiers et insiste pour faire entrer les gens. Le Seigneur soit avec vous. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Au cours du repas chez un chef des pharisiens, en entendant parler Jésus, un des convives lui dit : « Heureux celui qui participera au repas dans le royaume de Dieu. » Jésus lui dit : « Un homme donnait un grand dîner et il avait invité beaucoup de monde. À l'heure du dîner, il envoya son serviteur dire aux invités : « Venez, maintenant le repas est prêt. » Mais tous se mirent à s'excuser de la même façon. Le premier lui dit : « J'ai acheté un champ et je suis obligé d'aller le voir. Je t'en prie, excuse-moi. » Un autre dit : « J'ai acheté 5 paires de bœufs et je pars les essayer. Je t'en prie, excuse-moi. » Un troisième dit : « Je viens de me marier et pour cette raison je ne peux pas venir. » À son retour, le serviteur rapporta ces paroles à son maître. Plein de colère, le maître de maison dit à son serviteur : « Dépêche-toi d'aller sur les places et dans les rues de la ville et amène ici les pauvres, les estropiés, les aveugles et les boiteux. » Le serviteur revint lui dire : « Maître, ce que tu as ordonné est fait et il reste de la place. » Le maître dit alors au serviteur : « Va sur les routes et dans les sentiers et insiste pour faire entrer les gens afin que ma maison soit remplie. Car je vous le dis,
aucun de ces hommes qui avaient été invités ne profitera de mon dîner. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de la vie de son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, c'est notre foi, ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Seulement juré à notre Père Abraham de nous donner l'affranchie de la crainte et de livrer des mains de l'oppresseur. Nous le servirons en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Nous t'adorons, soleil, qui là-bas de couchant, les justes t'environnent, comme les étoiles dans la nuit. Nous voulons joindre nos voix à la louange, pour te chanter, toi qui es saint. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Béni sois-tu, Père de miséricorde, Dieu de clémence et de toute consolation. Béni soit ton Fils Jésus et l'Esprit qu'il nous a donné, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Père, tu veux que tous les hommes soient sauvés, et par ton Fils Jésus, tu viens nous chercher pour nous ramener à toi dans ton royaume. Nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, Que ton
Maintiens dans ton peuple, Seigneur, l'esprit qui animait saint Charles Borromée. Ainsi ton Église, sans cesse renouvelée et toujours plus fidèle à l'Évangile, pourra montrer au monde le vrai visage du Christ, lui qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.